بعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. فإن العابد لو تفكر علم أن في الناس من ارتكب من كبائر المعاصي أكثر مما ارتكب الذام في مذمته. ثم إنه لا يستثقلهم ولا ينفر عنهم. ويعلم أن المادح الذي مدحه لا يخلو عن مذمه غيره، ولا يجد في نفسه نفرة عنه بمذمة غيره، كما لا يجد لمذمة نفسه. والمذمة من حيث أنها معصية لا تختلف بأن يكون هو المذموم أو غيره. Maka bahwa sungguh orang yang beribadah, jikalau berpikir ia, bahwa sungguh, niscaya tahu ia, jikalau berpikir ia, niscaya tahu ia, bahwa sungguh pada manusia orang yang melakukan ia daripada segala yang besar-besar maksiat lebih banyak daripada barang yang melakukan oleh orang yang mencela pada celaannya. Kemudian, bahwa sungguhnya tidak merasa berat ia akan mereka itu, dan tidak lari ia daripada mereka itu. Dan tahu ia, bahwa sungguh orang yang memuji allazi yang memuji akannya, tidak sunyi ia daripada memujinya akan lain, tidak sunyi ia daripada mencelanya akan lainnya, dan tidak mendapati pada dirinya akan nufrah, lari daripadanya dengan celaan lainnya, sebagaimana tidak mendapati ia bagi celaan dirinya. Padahal celaan daripada sekira-kira bahwa sungguhnya itu maksiat, tidak berbeda ia dengan bahwa adalah dianya seseorang itu yang dicelakan atau lainnya. Ha. Nyoe teungoh mantong bicara tentang awal-awal kesempurnaan sidroe manusia di dalam menghadapi celaan dan pujian, yaitu sama di sisi geuhnyan, ureuëng nyang mencela dan ureuëng nyang memuji, hana beda. Ha, arti jih sikap geuhnyan hana berbeda antara ureuëng nyang mencela dan memuji di dalam até geuhnyan dan dalam sikap dan perilaku di saat berhadapan dua droe ureuëng nyan, yaitu ureuëng cela, ureuëng pujoe. Hana susah dengan celaan, hana seunang ngon pujian. Tetapi, celaan di sisi jih maksiat, nyan geutanyoe han geubi seunang. Di sisi jih sebuah maksiat nyan han geubi seunang siapa pun yang melakukan. Walau droe teuh sendiri, bék seunang apabila geutanyoe mencela menanti ureuëng laén. Tapi, di saat na surah nyan, hinan keuh teutipu ureuëng. Di saat geuhnyan benci kepada ureuëng nyang memuji, beralasan bahwa lôn benci kon keu ureuëng nyan, tapi karena jih peubuet maksiat, yaitu gadoh cela gob. Ha, sehingga beralasan geuhnyan, ha, untuk geupeutrok hawa nafsu, geubenci keu ureuëng nyang mencela, geututupi dengan alasan benci kepada maksiat. Darurat. Ka. Nyang hinan nyang teucela. Jadi keu maghrur kan. Ha. Padahai geutanyoe ureuëng nyang seunang dipuji, benci, dan benci watée dicela. Tetapi, taanggab droe teuh, geutanyoe hana peungaroh ngon pujian dan hana peungaroh ngon celaan, deungon alasan tanyoe benci jih, rot sisi jih maksiat. Ha, nyan memang na dua boh hal. Na ureuëng di saat benci kepada celaan, tapi gobnyan beutôi. Ha. Na ureuëng benci keucelaan, geuanggap droe geuh beutôi, teutapi salah. Sabab watée tauji, meunyoe gobnyan beutôi-beutôi benci keupada ceulaan kareuna nyan maksiat, siapa pun nyang meuceula teutap geubenci. Ha. Sabab watée kalon, di saat sidroe ureuëng meuceula, geubenci. Teutapi na ureuëng laén nyang hana geubenci lé gobnyan, leubeh brat jih tukang ceula gob. Pakon? Meunyoe alasan benci kareuna ceulaan, siapa pun yang melakukan ceulaan, nyan benci. Ha. Tapi pakon na ureuëng nyang leubeh brat jih tukang meuceula hana tabenci, keu ureuëng nyoe nyang meuceula kadang leubeh rendah tabenci. Nyan tanda na sesuatu laén, yaitu benci kareuna ceula tanyoe. Nyan mantong gohlom beutôi. Nyang geutanyoe mantong geukira ureuëng benci keu dicela. Halôh jih. Ya, dia peugah lôn. Pakon droen beungéh ngon jih? Kareuna ceula droen. Kon kareuna ceula lôn, kareuna buet jih meuceula. Ya, alasan. Man si jih kubrat leubeh banyak lôn keu neusayang gob. Ya, leupah parah jih mah, hana ceula droe, hana ceula ureuëng laén. Hana gob beungéh ni. Ha, tanda peue? Bohong. Alasan bunoe dusta. Tengok gohlom seubeuna jih. Taeu teuk jih ureuëng pujoe-pujoe geutanyoe. Tapi diginiring tanyoe, iceula gob meusalon. Teutap seunang jih. Tanda peue? Tanyoe seunang dipuji. Ha. Meunyoe geutanyoe benci keu pujian, keu ceulaan kareuna nyan maksiat, siapa pun yang melakukan nyan, walaupun ureuëng nyang paleng tasayang, teutap benci. Nyan baru beutôi. Meunyoe kon meunan, mantong meunyoe tabenci le that peue daleh, meunyoe tagaséh, salah pih beuna. Artinya pribadi tanyoe gohlom adil. Peue? Sehingga, watée takalon, ureuëng nyang pujoe geutanyoe nyan, icaci gob, teutapi geutanyoe hana bosan deungon jih. Ha, hana meurasa peue, hana galak deungon jih. Ha. Sehingga hana tareumpok di dalam até geutanyoe, peue, jauh. Han tem akrab deungon sabab icaci ureuëng laén. Wal mazmatu min haitsu annaha ma'siyah la takhtalifu bi an yakuna huwal mazmum aw ghairuh. Dan celaan daripada sekira-kira bahwa sungguhnya celaan itu maksiat, tidak berbeda ia dengan bahwa ada ia itu yang dicelakan atau lainnya. Meunyoe geutanyoe tabenci keupada ceulaan rot sisi jih sibagai maksiat, kapan pun tadapati ceulaan, seulalu benci, boh nyang dicela geutanyoe seundiri atawa dicela ureuëng laén, santeut beungéh teuh. Nyan ka ikhlas. Ha, nyoe keuh beuna ideh. Watée dipeufép gob, ikheun keu gob, ipujoe geutanyoe, nyang beutôi gét jih. Pajan barô hana gét jih, di saat dihina geutanyoe, ipujoe gob. Nyan beurati tanyoe gohlom benci keupada maksiat. Benci dan seunang geutanyoe Kon lillahi ta'ala. Mantong li nafsih, karena nafsu, karena hawa nafsu. Faidzan al-abid al-maghrur li nafsihi yaghdabu li hawahu yamta'iddu. Maka ketika itu, orang yang abid, yang tertipu bagi nafsunya, itu marah ia. Wa li hawahu, dan karena hawa nafsunya, yamta'iddu ia, merasa pedih ia. Ha. Jadi, ureuëng nyang maghrur, ha, beungéh watée geudeungoe ceulaan karena nafsu. Kon beungéh lillah, beungéh karena nafsu. Óh lheueh nyan, gobnyan meurasa peudeh lam até, brat até geuh, sakét lam até geuh, pun karena hawa nafsu. Tsumma inna syaitan yukhailu ilaihi annahu minad din, hatta ya'talla 'ala Allah bihawahu, fayaziduhu dzalika bu'dan minallah. Kemudian bahwa sungguh syaitan mengkhayalkan ia kepadanya seseorang, bahwa sungguhnya marah itu daripada agama, sehingga beralasan ia di atas Allah dengan hawa nafsunya. Maka melebihi akannya seseorang oleh demikian marah bukan karena Allah, beralasan karena Allah, jauh daripada Allah. Sehingga syaitan digoda geutanyoe sabe. Seakan-akan geutanyoe di saat takalon gob mencela, berbuat kemungkaran, geutanyoe beungéh karena Allah. Selalu beralasan nyan hanjeuet bak agama, nyan geutham lé Allah. Alasan bak babah, ya ubé buet geutanyoe sedang membela keinginan nafsu. Gila dipuji, takut dicaci. Kiban dia meuhasilkan marah karena Allah, cinta juga karena Allah, susah dan senang karena Allah, ha, beungéh atau rida juga karena Allah. Nyan nyang ka beutôi. Kon karena ego, karena kepentingan. Hana kepentingan pribadi, hana kepentingan nafsu tanyoe di dalam geutanyoe emosi atau senang. Beutôi-beutôi karena Allah. Nyan baru beutôi. Tanyoe jeuet taukur rot. Tanyoe ureuëng di upat tanyoe. Ha. Beungéh teuh tapeugah nyan dosa. Tapi teuh di upat gob, hana beungéh teuh, teuntang hana lé dosa. Nyan tanda beungéh nyan watée tareumpok beda, kon karena Allah. Seandainya karena Allah, siapa pun yang dicela, teutap santeut beungéh teuh. Boh keunong droe, boh keunong gob. Meunan cit keumungkaran. Meunyoe karena Allah, boh keumungkaran nyan ateueh ureuëng laén, boh ateueh droe teuh, sama. Geutanyoe kon. Baru tabeudôh talawan keusalahan dan keubatilan apabila meunimpa pribadi teuh. Meunyoe meunimpa gob tanonton, baru nyan taanggap keumungkaran seumangat talawan apabila na rugoe pribadi teuh. Tapi meunyoe rugoe ureuëng laén, taiem droe teuh. Nyan tanda hana ikhlas. Pakon seumangat that lôn peujuang keubeunaran. Keubeunaran peue, leupah sakét di lanya droe. Mai latée lanya gob pakon hana peujuang. Rupa jih pribadi, dia peugah dia peujuang agama. Pun seumeubeuet peujuang agama. Pakon hawa teuh beumaté balée gob. Peue jih kai peujuang agama, peue meusi. Tanda kon tapeugah nyoe memang bak geutanyoe nyoe lambang agama. Tetapi ya ubé buet na kepentingan pribadi di sinan. Dinamakan agama. Meunyoe ikhlas, sama boh geutanyoe boh ureuëng laén. Nyang seunang geutanyoe tegak agama. Nyoe nyang seunang geutanyoe. Boh buet geutanyoe, boh buet ureuëng laén. Nyoe kon. Meunyoe kon buet geutanyoe kon, nyoe buet ureuëng laén, nyoe hana seunang. Baru seunang boh buet geutanyoe. Nyan hati gohlom ikhlas. Jadi, tanyoe payah. Payah tapastikan beuikhlaih dilée. Beu-ék taterjemahkan ikhlas nyan karena Allah dalam segala hal. Meuhan magrur. Bék tasöm kan? Lam até karena kepentingan pribadi, taboh label u luwa karena Allah. Allah neuteupeue. Berarti nafsu geutanyoe mantong bermain mempengaruhi tanyoe. Ha, gohlom ikhlas. Nyang hayeue nyoe jih ikhlas. Ha, keupeue nyoe macam kitab jeuet teubaca, até hana ikhlas, hana manfaat pih. Mantong manfaat sikrek kulhu pih ikhlas. Hai manfaat keu gob sagai, keudroe teutat. Jadi, tanyoe nyang bék meunan. Bék. Bék brôk até. Asai gob, ha, nyang thangkon agama. Ha. Ka. Ha, nyoe meunyoe lagée nyan geupeugah, Boh, geutanyoe beuralasan mengatasnamakan Allah, teutapi ya ubé buet meutamah jiôh ngon Allah. Watée tapeugah sang-sang untuk mendekatkan diri kepada Allah, padahal ya ubé buet geutanyoe seumaken jauh deungon Allah, yaitu tapeubuet karena kepentingan nafsu dan pribadi mengatasnamakan Allah. Nyan brôk rugoe nyan. Nyang beumanfaat, nyang beuruntung rayeuk kon meunan jih. Nyan hana beuruntung nyang meunan. Ha. Wa man lam yattali' ala makaidi syaitan wa afatin nufus, fa aktsaru ibadatihi ta'bun dha'i'un, yufawwitu alaihi dunya wa yukhsiruhu fil akhirah. Dan siman yang tiada menilik ia di atas segala tipuan-tipuan syaitan dan bala-bala nafsu, maka kebanyakan ibadatnya itu lelah yang sia-sia, yang meluputkan di atasnya oleh dunia dan merugikan akannya pada akhirat. Nah. Jadi, tipuan-tipuan syaitan, godaan-godaan syaitan nyoe nyang mengelabui geutanyoe, pemikiran geutanyoe, nyoe nyang sangat bahaya. Pakon kebanyakan kebaikan ibadat geutanyoe nyan hanya lelah semata, hék nyang na. Keuneulheueh buet peue? Hana manfaat dunia nyang tajalani nyoe dan rugoe watée di akhirat. Rugoe taudeb, lelah, tapi lelah geutanyoe hana hasil sapeue u akhirat. Pasti rugoe hadir tanyoe nyoe donya. Peue sabab? Iteupeue. Ha, peue sabab? Karena salah teupeue, salah sangka. Pakon salah teupeue, salah sangka? Karena ka ipeusesat lé syaitan. Sesat nyoe. Ya ubé buet kita sedang mencari dunia. Ya ubé buet sedang kepentingan pribadi teuh, nafsu teuh, kon lillahi ta'ala. Nyang meulabah kon meunan jih. Hana pike keudroe, pike karena Allah. Nyan nyang neubi laba keu pribadi nyan lé Allah. Sabab nyang neubloe lé Allah amalan nyang ikhlas. Wa, barô lagot péng jih bék péng palsu, teuneuk bloe phala bék ngon péng palsu. Nyan han geujok phala lé Allah karena péng palsu. Toh péng palsu? Kon karena Allah. Amalan kon karena Allah. Tapi nyang sayang, tapike karena Allah droe-droe teuh. Tapi geutanyoe karena Allah. Droe keudroe dah hana teuingat teuh. Nyoe gob pulom. Tapi geutanyoe dan ibadat ka beutôi. Tanpa tasadari na teuselip ria, na teuselip kon karena Allah, tanpa tasadari. Nyan nyang paleng bahaya. Pakon? Ya, tapi dipèe oleh syaitan nyang gèt buet droeneuh, si neupeujuang agama, ya, nyan tujuan nyan. Ya ubé buet, oh. Kan jadi alasan nyan. Nyan bèk tapeugah-peugah keubaikan. Nyang gara-gara nyan beungèh ureueng laén keu geutanyoe. Meudosa gob meuteuk gara-gara geutanyoe. Bak tapeugah meudosa gob gara-gara geutanyoe. Nyan teuntang ka beutôi keudéh. Padahai nyan alasan syaitan nyang ipeurunoe bak nafsu geutanyoe untuk melindungi keinginan geutanyoe menjaga pujian bak manusia. Padahai teungoh tajaga nama baik teuh, maka han tatem peubuet ata nyan. Cuman taboh alasan laén, keu le meunan jih. Hai ban tapeugah ata nyan, nyan ikeu, watèe tateugak keubeunaran geutanyoe, watèe tadakwah, nyan jibeudôh ureueng lawan nyan, pembela kemungkaran, dilakukan bermacam kezaliman ateueh geutanyoe. Keu nyan teujadi? Jipoh karakter teuh, dipeuhina teuh. Dudoe, kiban teuma até lagèe nyan? Ikei nafsu, bèk tapeubuet. Man pakiban cuman cara peubeutôi droe? Hai, peue tapeubuet ata nyang meudosa gob-gob gara-gara geutanyoe peubuet. Ya, bak meudosa gob gara-gara geutanyoe berarti geutanyoe salah. Man meunyoe han sép ileumèe, keu roh dakeuh laju. Nyang beutôi sit, gara-gara geutanyoe peubuet meudosa gob-gob. Ka keuh Nabi hana jadèh geumè agama, takot meudosa awak Abu Lahab. Jak teunak geuh nyan teuh, peue na peubuet nyan, nyan meudosa bak Abu Lahab, jak teunak droeneuh teuh. Bèk neupeubuet berarti mangat bèk teumeunak Abu Lahab. Meunyoe lagèe nyan ka keuh hana jadèh kan. Nabi hana jadèh geudakwah beungèh awak musyrik tu. Tapi dia selalu alasan, salah pakai alasan tanpa tasadari, tapikir beutôi, tapi salah pakai. Kon bak teumpat droe. Buka biasa, buka mukeurah, hana meudosa. Kiban? Si mukeurah. Mukeurah. Jadi, ini yang mukeurah, ini yang mukeurah, ngon syaitan, yang berdosa. Mukeurah lé syaitan. Teugaji. Kiban maksud teugaji dan meudosa geutanyoe? Nyan pih taeu lé, teuga bak peue. Leumoh geutanyoe dak sisi peue. Kadang keu leumoh, tapi leumoh-leumoh droe teuh. Teuga jih leumoh lôn. Tapi si-si droe teuh kana. Nyan ka bèk takalon ilèe, dak tu'oh jaweueb nyang meunan langsong. Masalah peue? Kasus kiban, nyan baru tatu'oh beutôi ngon salah. Hai nyang nama jih nyang talo ngon syaitan rugoe. Pakon tanyoe rugoe? Karena talo deungon syaitan. Nyan ibu. Ina salah. Hai kan, si rugoe pun salah. Nyang meunang lawan syaitan nyan baru meunang, keumeunangan. Jadi, keuneuk leubuet meunyoe lagèe nyan. Meunyoe geutanyoe habéh tatu'oh pakiban strategi syaitan dikelabui tanyoe ngon tipu daya jih, ujong jih meuresiko geutanyoe hék tapeubuet keubaikan, teutapi nyang ubé buet kon keubaikan, taanggap sagai keubaikan. Salah, teutipu. Nyang na keuneuk leubuet ibadat geutanyoe hanya leulah, hék hana hak. Amal hana berpahala. Ujong peue resiko? Udeb lam donya nyoe rugoe. Pakon rugoe? Hana menghasilkan sapeue. Rugoe lé phon theun hék. Ha. Ureueng hana hék, teungku hana rugoe, hana teubiet teunaga, hana korban teunaga. Itanyoe ka hék dah buet ibadat. Ka rugoe? Hai na ureueng hana meublang, hana padé, peue rugoe teuma. Pangkai hana geuboh, peue na keu rugoe. Nyang rugoe kon lheueh taboh pangkai hana laba. Abéh laba-laba, abéh pangkai-pangkai. Laba tan pangkai abéh. Nyan nyang rugoe. Meunan lah apabila tanyoe ditipée lé syaitan. Tapike tapeubuet amal keubaikan, tapike tapeubuet ibadah. Teutapi ubé buet ibadah nyan kon untuk Allah tanyoe tapeubuet, kon karena Allah. Ya ubé buet na keupeuntengan nafsu teuh inan. Deumi dunia teuh. Deumi tapeutrok heuet nafsu. Wa fihim qala Allahu ta'ala. Dan pada mereka itu, ureueng nyang hék beuramal teutapi hana pahala. Ha, neukheun lé Allah Ta'ala, "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Katakan, wahai Muhammad, adakah tidak kami beritahukan akan kamu dengan orang yang paling rugi dalam beramal, nisbah amal? Itulah alladzi, orang-orang yang sesatlah segala usaha mereka itu di dalam kehidupan dunia. Padahal mereka itu menyangka mereka, bahwa sungguh mereka orang yang berbuat baik. Orang yang berbaik nisbah perbuatan. Ha, ureueng nyang paling rugoe, akhsar. Kon sekadar khasirin, akhsarin. Seurugi-rugi, peue bèk lôn peuteupeue bak gata, ureueng nyang paling rugoe dalam beuramal. Gobnyan geubeuramal, teutapi ureueng nyang paling rugoe, yaitu ureueng nyang salah, sesat dalam beuramal. Mana sesat? Hana beutôi. Teutapi geuanggap sudah beuramal sangat baik. Teungoh geupeubuet keubaikan. Nyang ubé buet kon nyan. Nampak jih keubaikan. Teutapi nyang ubé buet, buet nyan kon karena Allah, teutapi karena nafsu. Fi dhanni abdi kiban? Kiban? Fi dhanni abdi. Dhanni abdi. Nyang na ileumèe lah. Maksudnya, intinya dah sangka tu ka beutôi. Tapi lagèe abang nyoe, ternyata nyoe baik kita ada syaitan. Nyang keu? Sangka tu beujroh. Tasangka jroh beujroh, beusesuai ngon ileumèe. Meunyoe, nyang na payah sangka tadi. Payah. Ya. Zan arti jih brat harapan, brat sangkaan. Tanyoe ka taék moto, tanyoe jak u Banda Aceh, lam tangki moto na minyeuk, moto beutôi keu u Banda Aceh, nyan brat sangkaan keu trok, nyan beutôi. Tapi tanyoe hana teuho Banda Aceh nyan tan teuho. Peue timu, peue barat. Nyoe lôn ka lôn ék. Yakin dikeudeh keu Banda Aceh. Man ata nyang nan doh Banda Aceh? Hana. Peue barat peue timu hana cit. Man hon neujak pokok jih. Pokok jih u Banda Aceh. Tapi ada dapat kon. Nyan sangkaan geuh nyan salah. Han sesuai dengan ileumèe. Baru sangkaan salah beusesuai ngon ileumèe. Nyan keuh geupeugah rajak dan takhuf. Rajak nyan keuh brat sangka Allah geubantu tanyoe. Tapi harus sesuai ngon ileumèe. Ha, baru jeuet rajak. Meunyoe hana sesuai kiban rajak. Tarjun najata walam tasluk masalikaha. Fa inna safinata lam tajri alal yabisi. Atra sangkaan ngon asbab jih beusinkron. Nyan sangkaan nyang beutôi. Ka tameudoa, insya Allah neupeuamphon. Seb syarat-syarat tameudoa. Sehingga tasangka Allah akan berbuat baik keu geutanyoe. Nyan zan nyan. Ya. Nyoe kan. Balek jih. Innallaha ghafurur rahim. Pih tanyoe dosa tatamah laju, keubaikan tatamah. Allah Maha lheueh nyan pula tamah lom. Allah Maha Pengampun. Nyan maghrur. Nyan keuh raja nyang maghrur. Khauf nyang maghrur. Tapi beuna raja nyang beutôi, khauf nyang beutôi. Nyan habéh. Hal ureuëng nyang keulhèe itu sama, ureuëng nyang ceula ngon ureuëng nyang puji sama. Arti jih nyan secara pribadi, gobnyan hana terganggu deungon gobnyan terpuji atau tercela, sama. Man keuceulaan meunyoe nyan neutham lé Allah, beungéh karena Allah. Beungéh karena Allah na kriteria-kriteria. Kon deungon takheun nyoe beungéh karena Allah, langsong jeuet-jeuet karena Allah, ngon kheun karena Allah. Hana. Beubeutôi lé. Lheueh tapeugah karena Allah, beubeutôi nyan karena Allah deungon bukti. Nyang bék beungéh kon karena Allah, tajak peunan karena Allah. Itu nyang pandai na ileumèe. Jeuet le salah cara tamike nyoe, meunyoe hana ileumèe. Jeuet ci tahadapi, tameudawa ngon ureuëng hana ileumèe, leupah hék tapeutupang. Lagèe tapeugah haba ngon apa lamba. Pakon, igoe nyang salah nyan habéh yakin keu beutôi, bela meusalot-salot. Ha? Tapi hana timang cara berpikir. Al-halatur rabi'ah, wa hiya sidqu fil ibadah. Ay yakrahal madha wa yamqutul madiha. Nah, nyoe nyang keupeuet. Nyang peurtama, keudua, nyang keulhèe, nyang keupeuet. Nyang keulhèe nyang geupeugah ka mulai tahap awal sempurna. Nyoe beutôi-beutôi sempurna. Nyoe cita-cita mantong. Sabab jih ngon tabeuet hana tem meunan jih, sabab akhlak nyan ngon mujahadah. Ha. Tabeuet keu tateupeue sagai. Keu geutanyoe meunan. Pai pike, oh, kai, kamoe phom langsong jih lagèe ileumèe nyan, kan. Nyoe resep. Ubat mujahadah. Ngon resep han puléh, nyoe hana tajép ubat. Nyoe ileumèe dari beurah nyoe, nyoe ka beurah resep. Meunyoe peureulèe jieb, jieb mujahadah. Nyoe peureulèe beusehat. Meunyoe hana mujahadah, nyan harapan-harapan kosong. Mo ci eu lé. Meunyoe idéh pih peue beurah likot. Nyan hék tamita ureuëng meunan. Nyang keudua. Nyang keudua ka lheueh beurah idéh likot. Tingkat keudua mantong sama ureuëng pujoe ngon ureuëng ceula. Pujian ngon ceulaan tanyoe sama, nyan makhluk nyang langka.